Oke, shalom semuanya. Shalom. Sekali lagi shalom semuanya. Shalom. Haleluya. Halleluja. Oke, agak grogi dikit nih, pertama Ik ben kali ook nerveus. ngomong Eerste ada keer. translator sebelah kirinya. En ik praat en er is ook een vertaalster naast mij. Dan lachen. Oke, jadi hari ini mau sedikit kasih kesaksian. God is good, amin. Ik wil een korte getuigenis geven, want God is goed. Amen. Sebelum melanjutkan, saya mau mengajak istri saya untuk ke depan En voordat ik bersama. verder ga, wil ik mijn vrouw naar voren roepen. Halleluja. Oke, apa kabar Hoe semuanya? gaat het met u? 2 tahun berlalu, kalau ingat akhir kalinya ketemu pas 2 tahun yang lalu, 2 jaar geleden hebben we ontmoet pas acara Mama sama Om Ricky. bij het programma van zijn moeder en Pariki. Gak berasa 2 tahun telah berlalu. En het is haast niet te voelen, zeg maar, dat er alweer 2 jaar voorbij zijn. Nah, pada kesempatan hari ini mau cerita sedikit tentang kedatangan kita berdua saat ini. En ja, bij deze gelegenheid wil ik ook kort vertellen waarom wij met hier 2 hier zijn gekomen. Jadi kedatangan kita kali ini berdua tidak diplan, tidak direncanakan, Dus wij zijn hier met z'n tweeën gekomen, ongepland. sangat mendadak. Het is echt plotseling. Kayaknya baru start 2 minggu lalu. Dus het lijkt ja, ongeveer 2 weken geleden. Jadi tiba-tiba karena di Indonesia minggu ini kan long weekend. Want in Indonesië zeg maar, is dit weekend een lang weekend. Tadinya kita berdua mau pergi untuk merayakan hari ulang tahun saya ke negara Cina. Dus wij willen eigenlijk ook de verjaardag van hem vieren in China. Tiba-tiba En plotseling. Tiba-tiba kepikiran kayak dia cek tiket, ternyata harga tiket ke Cina sama ke Belanda sama. En ze heeft toen gecheckt, het ticket zeg maar, naar Nederland of naar China was dezelfde prijs. Ya akhirnya kita coba apply visa. Dus we hebben geprobeerd om een Jadi visa aan te malamnya ada vragen. rencana, besok paginya kita kontak, hubungi langsung apply visa. Dus we hebben de avond hebben we een programma, maar de volgende ochtend hebben we gevraagd voor een visa. Ternyata 3 hari kemudian dikabarin visanya, pasportnya sudah dikembalikan. En wat blijkt, 3 dagen daarna is de visa met het paspoort al weer naar buiten gekomen. Nah 3 hari kita berdua mikir pasti ditolak nih, karena 3 hari kan cepet banget apply visa di Jakarta 3 hari. En wij dachten, nou ja, het is wel erg snel, hè? Binnen 3 dagen een visa aanvraag in Jakarta, is wel erg snel. Pas datang ke sana, pas lihat, puji Tuhan kita dapat visanya. Nee, maar toen we aankwamen, prijs we hebben we de visa ontvangen. Dan thanks God juga visanya 5 tahun dapatnya. De visa is ook voor 5 jaar. Jadi bisa kesini setiap bulan. Amen. Amin. Amin. Nah, terus akhirnya kita berdua bisa terbang ke sini dan kita nggak bilang sama Om Ricky dan Mama. En uiteindelijk zijn we met z'n tweeën hierheen gevlogen. We hebben het niet doorgegeven aan Ricky en mama. So Rabu lalu kita tiba di Amsterdam, dijemput sama Fanny sama Ade. Dus we zijn afgelopen woensdag opgehaald, zijn we aangekomen, zeg maar opgehaald door Fanny, mijn zusje. Hari Kamis malam, Fanny ngundang Mama sama Om Ricky buat dinner di Eindhoven. En donderdagavond heeft Fanny Parikje en zijn moeder uitgenodigd voor een diner in Eindhoven. Nah, terus pas mau masuk tiba-tiba kita surprise. En toen kwam er nou binnenkwamen ze deze surprise! Ya, harus lihat saudara-saudara mukanya Mama sama Om Ricky like. Je had het gezicht moeten zien van mama en Parikje. Terus ya, walaupun singkat tapi kita punya ya quality time bersama kemarin keliling. Dus ondanks dat we korte tijd hebben, maar we hebben in ieder geval quality time. We zijn gisteren wat rondgegaan. Ya, it's always good to come back to Nederland to meet all the family here. Het is altijd goed om terug te komen in Nederland en alle familie te ontmoeten. Amen. Kita lagi oke. Iya mau. Oke, dan itu tentang perjalanan kita ke sini. Dus onze reis hier naartoe. Ada satu cerita, satu kesaksian yang mau aku sampaikan pas tadi lagi worship. Dus het is een getuigenis die ik door wil geven, zeg maar net tijdens de worship, de aanbidding. Ya pas Kare lagi berdoa ada something yang tiba-tiba kayak wah kayaknya bagus untuk di-share ke saudara-saudara semua. Dus tijdens de lofprijzing zeg maar, kwam er iets zo in mijn hoofd over, dacht ik, oh dat is misschien mooi met u te delen. Ya seperti lagu yang sebelumnya yang tak terbatas kuasamu tadi. Dus het lied wat we net gezongen hebben, onbegrensd is uw liefde. Jadi last year, tahun lalu waktu pas terakhir kesini, waktu acara Mama dan Om Ricky, Dus vorig jaar toen we hier kwamen bij het programma van mama en Ricky,
Background saya di Jakarta adalah entrepreneur. Dus mijn background in Jakarta is Entrepreneur. entrepreneur. Ya, fokusnya di F&B, di restoran, Dus dan di gefocust, bar, di cafe. dus gefocust op restaurants, bars en cafés. So 2 tahun yang lalu, di 2 tahun yang lalu dalam 2024, Dus 2 jaar geleden, 2024, saya dipercayakan oleh Tuhan buka 4 bar dalam waktu 1 tahun. is de Heer mij toevertrouwd om 4 baren te openen in 1 jaar. Yes, thanks. Di waktu itu kita pikir juga puji Tuhan 4 tempat. En prijs de Heer, dit hadden we gedacht, ook 4, dus elk 4 stuks. Ya, ternyata sekarang kita baru sadar bahwa itu bukan berkat dari Tuhan. En wat blijkt, dat is niet de zegen van de Heer geweest. So after that, tahun lalu 1 tahun setelahnya, Dus een jaar daarna, yang namanya anak muda dalam waktu setahun dipercayakan oleh Tuhan buka 4 agak sedikit dongak dikit. ja, dus de Heer had het toevertrouwd, zeg maar als jonge lui, zeg maar, was het een beetje tot hier. Nah ternyata dalam waktu yang singkat juga, tahun lalu dalam waktu 3 bulan Tuhan tutup 4-4-nya. En wat blijkt dus, vorig jaar, in het afgelopen jaar, heeft de Heer alle 4 die bars gesloten. Nah, yang ini puji Tuhan. Yang ini baru puji Dit Tuhan. is prijs de Heer, amen. Kenapa puji Tuhan? Karena waktu buka 4 tempat ini sebenarnya kan tidak sesuai dengan saran firman Tuhan. En wat blijkt, waarom zeg ik prijs de Heer? Omdat deze 4 openingen van die bars is niet gelijk naar Gods woord. Ya kalau di buka tempatnya tempat bar kan, jadi ya memberikan fasilitas buat teman-teman, buat saudara mau mabukan. Ja, dus het is zeg maar 4 plaatsen die je opent als een bar, zeg maar, voor de mensen die daar kunnen komen en op dronken kunnen worden. Jadi kalau dari Tuhan, mesti dilihat dulu nih pas buka, ternyata kita dapat berkat banyak kan. Mesti dicek nih, double check, dari Tuhan atau bukan. Ja, dus als we dan de zegen hebben ontvangen van de Heer zoveel, dan moet je checken van is dit wel van de Heer of niet. Udah banyak signalnya kayak istri, kayak teman-teman ngasih tahu, mama juga sering banget ngirimin ayat-ayat. Dus er zijn er allerlei signalen, heel veel vrienden hebben het gezegd en mama heeft ook al heel veel bijbelversen gestuurd. Tapi caranya kayaknya Tuhan ngasih taunya nggak bisa lewat ayat-ayat ataupun sekedar informasi aja. Dus wat blijkt, de Heer kan dat niet zomaar doorgeven, zeg maar, via allerlei versen of via allerlei informatie. Caranya Tuhan langsung diklik dalam waktu 3 bulan yang setahun dibangun itu tutup semuanya. Maar wat blijkt, de Heer zo in één vingerknip, zeg maar, binnen een jaar geopend, alle 4 zijn ze binnen 3 maanden gesloten. Yes, tapi puji Tuhannya setelah tutup semuanya, biasa kan kalau tutup usahanya atau ya bisnisnya pasti kan stres kan, pusing. Maar wat blijkt, Bingung. ja, normaal gesproken, zeg maar, als ze alle 4 ineens gesloten worden, raak je gestrest, je raakt in de war. Ini sih bingung pas tutup, lagi bingung ngapain ya. Ja, natuurlijk was ik ook verbaasd en in de war van, ja, wat moet ik doen? Nah ternyata pas lagi tutup itu kita berdua malah lebih dekat dengan Tuhan. Maar wat blijkt, toen die bars gesloten waren, zijn wij dichter bij de Heer gekomen, alle 2. Amen. Tahun lalu juga after tutup kita berdua akhirnya decide untuk sama-sama dibaptis. Dus we hebben vorig jaar besloten en het alles gegeven om op dood te worden. Halleluja. After itu kita ikut studi Bible juga berdua. En daarna gaan we ook de Bijbelstudie volgen met z'n tweeën. Karena yang tadinya waktunya 24 jam kita cuma ketemu paling di rumah 2-3 jam. Dus waar we eerst 24 uur per dag hebben, ontmoeten we elkaar thuis maar 3 uurtjes. Setelah jadi pengangguran banyak kan di rumah. En nu ik dus werkeloos ben, ben ik het meeste thuis. Halleluja. Haleluya. Tapi di tengah kebingungan itu setelah kita berdua lebih dekat dengan Tuhan, ternyata berkatnya selalu ada. Amen. Maar in die verwardheid, dat we dichter bij de Heer komen, is de zegen van God er altijd. Penyertaan Tuhan selalu ada. Walaupun kita bingung mau ngapain, tapi ya hari ini kita berdiri di sini. Amen. Tidak Maar ondanks, kekurangan satu hal pun. in die verwardheid, zeg maar, zijn we best wel in de war geweest, maar wat blijkt, we kunnen hier nu ook gewoon staan. Amen. God zegen. Oke ya, mungkin sekian ceritanya, kalau panjang ntar Ja. gak selesai. Habisin waktu. Dus tot zover, maar anders is de tijd op. Ja. Mungkin dari semuanya tadi ada satu ayat yang saya mau share sebagai penutup. Er is dus 1 vers wat ik delen wil met u als afsluiting. Mungkin yang saudara-saudara juga sudah sering dengar juga, tapi ini kita berdua renungkan, memang ini yang wow, ternyata ayatnya benar ya. Roma 8 ayat 28, pasti hafal semua. Amen. Dus ja, ik wil een vers voorlezen, dat is voor hun ook heel veel van betekenis. En dat is in Romeinen 8 vers 28. Saya bacain Roma 8 ayat 28. Dus Romeinen 8 vers 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia, yaitu bagi mereka yang terpanggil sesuai dengan rencana Allah. Ja, dat is bij Amen. van God en alle vrije anderen ten goede doet medewerken voor hen die naar zijn Terakhir boleh? liefde geroepen zijn.
Amen. Ya, tadi mungkin melanjutkan ayat yang tadi. Misschien het vers verlengen van daarnet. Pesan terakhir Als laatste bahwa setiap boodschap. dari kita pasti memiliki rancangan yang sudah dibuat oleh Allah Want iedereen heeft zeker een plan wat God gemaakt heeft. dan itu tinggal keputusan kita untuk menjalaninya atau tidak. En het is aan ons zeg maar de beslissing of we daarop willen wandelen of niet. Amen. Amen. Amin. Haleluya. God bless you all. God zegen. Thank you.